Национ телеуынынады комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ студийы Пелиты Сабина у изӕр хорз цыбырӕй нӕ программӕйы. Къоста стыр уарзтӕй уарзта йӕ адӕмы, ӕмӕ цы фыста, уыдон фыста йӕ зӕрдӕйы тугтӕй. 161 азы абон сӕххӕст Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл. Поэт, фыссӕг, нывгӕнӕг, публицист, ирон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг. Къостайы ном ӕрхъуыды кӕнынмӕ Ирон академион театры цур фӕзмӕ ӕрбацыд республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав, хицауады уӕнгтӕ, фысджыты цӕдисы минӕвӕрттӕ. Цӕгат Ирыстон федералон бюджетӕй райсдзӕн уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕ 230 милуан сомӕй фылдӕр. Республикӕйы бюджетмӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссыны тыххӕй ӕрдзырдтой парламенты советы ӕмбырды. Тынг ӕхсызгон мын у аскъуыддзаг, кӕй мын радтой мӕн ахӕм сертификат. Дзӕуджыхъӕуы 19 бинонтӕ райстой субсидитӕ сӕ цӕрӕнбынӕтты уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Ахӕм социалон ӕххуыс кӕнынц, йе нӕниздзинад кӕмӕн фӕцудыдта, кӕнӕ уӕззау низӕй чи у рынчын, ахӕм адӕмӕн. 161 азы абон сӕххӕст Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл. Поэт, фыссӕг, нывгӕнӕг, публицист, ирон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг. Къостайы номыры мысынмӕ Ирон академион театры цур цы фӕз ис, уырдӕм ӕрбацыдысты республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав, хицауады уӕнгтӕ, фысджыты цӕдисы минӕвӕрттӕ, культурӕйы къабазы кусджытӕ, ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ скъоладзаутӕ. Къостайы цыртдзӕвӕнмӕ хастой дидинджытӕ. Къоста стыр уарзтӕй уарзта йӕ адӕмы, ӕмӕ цы фыста, уыдон фыста йӕ зӕрдӕйы тугтӕй. Адӕм рис йӕ рис, адӕм цин йӕ цин. Уыди рӕстдзинады тохгӕнӕг, рӕстдзинад тырысахӕссӕг. Уымӕн баззад йӕ ном ӕнусты дӕргъы, уый тыххӕй ӕмӕ цыди адӕмы разӕй. Уый ирон литературӕйы уӕлвӕзад систа, аив дзырды уӕлвӕзад, дунейы стырдӕр литературӕтӕ ӕмӕ стырдӕр адӕмтӕ цы уыди, уыдоны уӕлвӕзадмӕ. Махӕн скодта стыр кад ирон адӕмӕн, ӕмӕ йын хъуамӕ мах дӕр кӕнӕм кад, зонӕм ӕй, йӕ рухсӕй абон дӕр цӕрӕм. Мысӕн мадзал сарӕзтой Хетӕгкаты Къостайы номыл Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты дӕр. 1937 азӕй нырмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон хӕссы йӕ ном. Поэты номӕн дзы кӕнынц стыр аргъ. Бӕрӕгбонмӕ студенттӕ бацӕттӕ кодтой ӕмӕ бакастысты Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ. Университеты бацӕуыны йӕ цыртдзӕвӕны цур сӕвӕрдтой дидинджытӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты президент Мӕхӕмӕтты Ахуырбег куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ирон адӕмы культурӕмӕ Хетӕгкаты Къоста бахаста ӕгӕрон ӕвӕрӕн. Къоста у ирон адӕмӕн сӕ лого хох, сӕ цӕугӕ мӕсыг, Къоста у ирон адӕмӕн сӕ тырыса. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ царды мидӕг, ирон адӕмы царды мидӕг хорздзинадӕй цыдӕриддӕр ӕрцыди, цыдӕриддӕр цӕуы абон дӕр нӕ культурӕйы мидӕг, литературӕйы, аивады, уыдон иууылдӕр сты Къоста бындур кӕмӕн сӕвӕрдта, ахӕм хабӕрттӕ. Хетӕгкаты Къостайы гуырӕн бон ма сбӕрӕг кодтой йӕ мемориалон музейы хӕдзары. Архайдтой дзы Дзӕуджыхъӕуы скъолаты ахуырдзаутӕ. Сфӕлдыстадон къорд Талатӕ равдыстой йӕ очерк Ошобайы скъуыддзӕгтӕ. Аив бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ. Бӕлвырддӕр абоны мадзӕлтты тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Афтӕ сбӕрӕг кодтой Къостайы гуырӕнбон йӕ мемориалон музейы хӕдзары. Дзӕуджыхъӕуы 13-ӕм скъолайы ахуырдзауты сфӕлдыстадон къорд Талатӕ равдыстой йӕ очерк Ошобайы скъуыддзӕгтӕ. Аив бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ. Сывӕллӕттӕ равдыстой ӕмдзӕвгӕ Алолайы дзырдты нысаниуӕг, куыд хъӕуы мӕхъитӕ ӕмӕ ӕргъом бӕттын, цы сты ӕрчъитӕ, сӕнар. Къостайы уацмыстӕ ӕрвылбон ахуыр кӕнӕм мах. Ӕрмӕст иу бон йӕ гуырӕнбоны нӕу Къостайӕн йӕ уацмысты койаг, фӕлӕ иудадзыг дӕр. Уымӕн ӕмӕ куы райсӕм Къостайы уацмыстӕ, уӕд уым ирон цардыуаг, уым хъомыладон куыст. Ӕппӕтӕй фылдӕр уарзын кодта, ӕппӕтӕй фылдӕр ахуыргӕнджытӕн ахъаз сты йӕ уацмыстӕ ирон сывӕллӕттӕн ирон ӕвзаг бауарзын кӕнынмӕ. Цымыдисы рӕсугъд программӕ музейы равдыстой Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕтты эстетикон хъомылады центр «Творчество»-йы архайджытӕ дӕр. Сывӕллӕттӕ азарыдысты Къостайы ӕмдзӕвгӕтыл фыст зарджытӕ. Ацагътой адӕмон инструменттыл ӕмӕ акафыдысты. Республикон адӕмон сфӕлдыстады хӕдзары та расидтысты ӕмдзӕвгӕты ӕркаст. Хетӕгкаты Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ бакастысты алы кары адӕм, куыд иронау, афтӕ уырыссагау дӕр. Ӕппӕты кӕстӕр архайӕгыл цӕуы цыппар азы. Мӕ худ аомӕ ӕвзӕрыл, хорзы-иу йӕ цуры бафау. Дунетӕй хуыздӕр куы фестай, йӕ уӕддӕр дӕхи уд мастау. Хуыздӕрты схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕй ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Уазджыты зӕрдӕтӕ бахъӕлдзӕг кодтой концертон программӕйы аивӕдты колледжы студенттӕ, адӕмон кафты ансамбль «Сӕрмӕт» ӕмӕ ӕндӕр къордтӕ. Къоста цы сфӕлдыстадон хӕзнатӕ ныууагъта, уыдонӕн стыр аргъ кӕнынц адӕмон сфӕлдыстады республикон хӕдзары. Ацы конкурс хуымӕтӕг нӕ расидтыстӕм Къостайы гуырӕнбонмӕ. У ӕрвылазон. Вӕййы ирон ӕвзагмӕ литературӕйы бон дӕр, фӕлӕ ма вӕййы фӕззӕджы дӕр. Зӕлыдысты Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ, зӕлыдысты Къостайы прозӕ, йӕ фыстӕджытӕ, зӕлыдысты дыууӕ взагыл, иронау дӕр ӕмӕ уырыссагау дӕр. Йӕ сӕйраг нысан уый у, ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕ, абон царды фӕндагыл чи цӕуы, райсом нӕ фидӕн чи сты, уыдон, уыдоны зӕрдӕтӕ цӕмӕй басысой ӕмӕ уыдоны зӕрдӕты ӕрцӕра Къостайы дзырд, Къостайы фарн. Къостайы райгуырӕн хъӕу Нары номдзыд поэты ном ӕрымысыдысты Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны фысджыты цӕдисы минӕвӕрттӕ ӕмӕ Алагиры районы разамынд. Къостайы цыртдзӕвӕныл сӕвӕрдтой дидинджытӕ. Абон Къостайы мысӕн мадзӕлтты чидӕриддӕр архайдта, уыдон хӕст сты иу хъуыдыйыл: ирон адӕмы культурӕмӕ бахаста ӕгӕрон ӕвӕрӕн, йӕ ном ӕнустӕм дӕр рох нӕ уыдзӕн. Дзӕдзойты Фатимӕ, Игорь Войцеховский ахӕм хабӕрттӕ. Литературӕйы бындурӕвӕрӕг поэт, нывгӕнӕг, публицист, ирон лӕджы ном дунейы адӕмты ӕмрӕнхъ бӕрзонд чи систа ӕмӕ йӕ сӕрыстырӕй чи хаста, ирон адӕмы уарзондӕр хъӕбул Хетӕгкаты Къоста арӕх цы бынӕттӕ бӕрӕг кодта, йӕ уарзондӕр уынгтыл рацыд нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Ацы хӕдзары Къоста фӕцарди афӕдзы ӕрдӕг. Цы уаты куыста ӕмӕ ӕрвыста йӕ царды бонтӕ, уый ныртӕккӕ у йӕ номыл музейы хӕдзары хай. Раст цыма 100 азы дӕр нӕ рацыд, ӕмӕ ныртӕккӕ Къоста ӕрбакъахдзӕф кӕндзӕн хӕдзары къӕсӕрӕй, афтӕ кӕсы адӕймагмӕ. Поэты дзауматӕ ам цӕстыгагуыйау хъахъхъӕнынц. Ацы уаты ис Къостайы лӕдзӕг, нӕ зӕрдӕйӕн зынаргъдӕр чи у, ахӕм дзаумӕттӕй иу. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Къоста тынг куы рынчын и, уӕд йӕ бон ӕнӕ лӕдзӕг нӕ уыд. Хетӕгкаты Къоста ныууагъта хъӕздыг сфӕлдыстадон бынтӕ. Ирдӕй йын йӕ бирӕвӕрсыг курдиат ӕвдисынц йӕ къухӕй фыст нывтӕ. Музейы дзы фенӕн ис бирӕтӕн зындгонд чи сты, ахӕмтӕ: дурсӕтджытӕ, дондзау чызг. Хӕдзары дыккаг уӕладзыджы та лӕууы поэтӕн йӕ музӕ Цӕлыккаты Аннӕйы рагон фортепиано. Йӕ зӕрдӕмӕ тынг цыд Цӕлыккаты Аннӕ. Ӕмӕ мӕнӕ цы фортепианойы цур лӕууӕм, уый уыд йӕ уарзон чызджы. Хауд нӕм Пятигорскӕй, уымӕн ӕмӕ цавӕрдӕр цауты фӕстӕ Цӕлыккаты бинонты хъуыд ӕнӕмӕнгӕй ацӕуын Пятигорскмӕ. Уый фӕстӕ нӕ музей 1979 азы куы байгом, уӕд нын ӕй балӕвар кодтой. Къостайы ныв «Скорбящий ангел»-ы базонӕн ис поэтӕн йӕ уарзон чызг Анна Поповайы сурӕт. Бетъырбухӕй куы сыздӕхт, уӕд Александровский проспектыл цӕуӕг чызгӕй дисы бафтыдта, фӕстӕдӕр ӕй базыдта, армайнаг аргъуаны цур кӕй цӕры, уый. Ах, хъазгӕ мӕ райгӕ, куыд фӕхӕссин дӕу нӕ ницӕйаг дунейӕ дардмӕ. Нӕ зӕгъин фӕллад дӕн, мӕ бон хӕссын нӕу, ӕрцхъусид мӕ уарзыны зардмӕ. Афтӕ Къоста фыста Анна Поповайӕн. Чызджы сусӕг уарзтгӕнгӕйӕ ӕмдзӕвгӕимӕ сыф баппӕрста йӕ рудзынджы. Аннӕйы хӕдзары бакомкоммӕ бульвары поэт бирӕ рӕстӕг арвыста. Лымӕн уыди Аннӕйӕн йӕ бинонтимӕ дӕр. фӕлӕ йӕ уарзондзинад ӕмзӕрдион нӕ разынд. Ирыстоны ирддӕр стъалыимӕ Дзӕуджыхъӕуы бирӕ бынӕттӕ баст сты. Къостайы проспект, Хетӕгкаты уынг, йӕ ном хӕссы горӕты сӕйраг фӕз ӕмӕ университет. Ам баиу вӕййынц Рождественская ӕмӕ Армянскийы уынгтӕ. Ацы хӕдзар йӕхицӕн кӕддӕр аразын райдыдта Хетӕгкаты Къоста. Фӕлӕ йӕ кӕронмӕ ахӕццӕ кӕнын хъыгагӕн нӕ бантыст. Фӕрынчын, низимӕ цалдӕр азы тох кодта, фӕлӕ уый тыхджындӕр разынд. 1900 дыккӕгӕм азы Къостайы хӕдзар балхӕдта йӕ зонгӕ Вячеслав Семенов. Кӕд раздӕры бӕстыхаймӕ дзы къултӕ баззадысты, уӕддӕр баст у Къостайы номимӕ. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй дзы йӕхӕдӕг фӕнд кодта скъола саразын. Къостаимӕ баст бынӕтты истори базонынӕн ӕмӕ йе сфӕлдыстадимӕ базонгӕ уӕвынӕн йӕ цардыл афӕлгӕсынӕн сарӕзтой QR-кодтӕ. Фенӕн сӕ ис Хетӕгкаты Къоста кӕм цард ӕмӕ куыста, уыцы бӕстыхӕйтты къултыл. Проектыл бакуыстой Къостайы 160 азы райгуырӕн бонмӕ национ наукон чиныгдоны кусджытӕ. Ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕг, номдзыд поэт, нывгӕнӕг, ӕхсӕнадон архайӕг Къоста ӕнустӕм ныууагъта ӕвидигӕ фӕд. Хуасдзауты Алинӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Хабӕртты фӕстӕ та кӕсут Хетӕгкаты Къостайы 165-ӕм райгуырды боны фӕдыл бӕрӕгбоны эфирмӕ. Фыццаг хатт национ телекомпани Осетия Ирыстоны телеуынынады студийы ӕрбынат кодта Хетӕгкаты Къостайы номыл хӕдзар-музейы. Уазджыты хсӕн зындгонд поэты номимӕ йӕ цард чи сбаста, уыцы наукон ӕмӕ сфӕлдыстадон кусджытӕ. Программӕйы музыкалон ӕмӕ поэтикон номыртӕ. Коронавирусӕй рынчынтыл суткӕмӕ бафтыд 42 адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц у 6430. Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 543 адӕймаджы. Уыдонӕй тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны ис 509, ковидимӕ ӕртындӕсӕй реанимацийы 47 адӕймаджы, аппаратты фӕрцы улӕфынц ӕхсӕрдӕсӕй. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис 18 сывӕллоны ӕмӕ авд хистӕр кары адӕймаджы. Ӕхсӕз сывӕллоны ӕмӕ ӕхсӕз хистӕрмӕ рабӕрӕг кодтой коронавирус. Рахизфарсы районы сӕйраг рынчындоны та ис фараст адӕймаджы. Тӕссаг низ дзы рабӕрӕг ӕртӕмӕ. Хуссар Ирыстоны коронавирусӕй рынчынтыл бафтыд дыууын цыппар адӕймаджы. Дохтыртӕ нысан кӕнынц, хӕцгӕ низ кӕй парахат кӕны, уый тыххӕй тӕссаг уавӕр. Пандемийы райдиан республикӕйы фӕрынчын сты 197-ӕй. Уӕрӕсейы марӕнтӕ куы байгом сты, уӕдӕй нырмӕ 107 адӕймаджы. Хуссар Ирыстоны гигиенӕ ӕмӕ эпидемиологийы центры сӕйраг дохтыр Томайты Зӕлинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ивгъуыд суткӕмӕ сарӕзтой стай иу иртӕсты. Рынчынтӕ дзӕбӕх кӕнынц сӕ хӕдзӕртты, фӕлӕ кӕцыдӕрты бахъуыд госпитализаци. Сӕйраг санитарон дохтыр Кочиты Маринӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй коронавирус кӕмӕ ис, уыдон рӕуджыты низӕй дӕр тыхсынц. Раздӕр уын куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй Хуссар Ирыстоны дыууӕ скъолайы ӕмӕ рӕвдауӕндоны сыхгӕдтой карантины. Бирӕвӕрсыг медицинон центры сывӕллӕтты рынчындон ифтонг ӕмӕ цӕттӕ кӕнынц низ куы апарахат уа, уӕдмӕ. Бахъуаджы рӕстӕг уагдон ӕххуыс кӕндзӕн ковидӕй 100 рынчынӕн. Цӕгат Ирыстон федералон бюджетӕй райсдзӕн уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕ 230 милуан сомӕй фылдӕр. Республикӕйы бюджетмӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссыны тыххӕй ӕрдзырдтой парламенты советы ӕмбырды. Депутаттӕ ныхас скодтой административон-хӕдзарадон закъоны фарстатыл. Аграрон комитеты разамонӕг Тетцойты Георгий фӕндон бахаста ӕркӕсын федералон закъоны проектмӕ Озерне, зӕгъгӕ. Ацы проекты фӕрцы фадат уыдзӕн бӕстӕйы федералон системӕ саразын ӕмӕ гагаты хӕрзхъӕддзинад бӕрӕг кӕнын. Проекты архайджытӕ хъуамӕ ӕдзухдӕр регистраци кӕной ацы системӕйы. Раст бӕрӕггӕнӕнтӕ чи нӕ хӕсса, уыдон ивар кӕндзысты административон ӕгъдауӕй. Вице-спикер Гутнаты Асланбег та фӕндон бахаста, куыст кӕмӕн нӕй, уыцы адӕмӕн хцайы фӕрӕзтӕ фӕфылдӕр кӕнын 12 мин сомӕй 24 мин сомы онг. Уымӕй уӕлдай ма ӕркастысты ахӕм хъӕппӕрисмӕ дӕр, цӕмӕй фыццагкъласонты ныййарджытӕн улӕфӕн бон лӕвӕрд ӕрцӕуа сӕ мызд бахъахъхъӕнгӕйӕ. Фыстӕджы куыд нысангонд уыд, афтӕмӕй кӕцыдӕр уагдӕтты ис ахӕм практикӕ. Закъоны проекты автортӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй сывӕллоны психологон уавӕр бахъахъхъӕныны тыххӕй хорз уаид, цӕмӕй скъоладзауты ӕмбырдты ныййарджытӕй иу уа йӕ цуры. Дзӕуджыхъӕуы 19 бинонтӕй райстой субсидитӕ сӕ цӕрӕнбынӕтты уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Сертификаттӕ сын сӕ къухы бакодта Дзӕуджыхъӕуы муниципалон сконды сӕргълӕууӕг Икъаты Русланбег ӕмӕ горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Фӕрниаты Тамерлан. Ахӕм социалон ӕххуыс кӕнынц, йе нӕниздзинад кӕмӕн фӕцудыдта, кӕнӕ уӕззау низ кӕмӕ ис, ахӕм адӕмӕн. Ӕхсызгон та уый у, ӕмӕ фыццаг хатт ахӕм хъуыддаг арӕзт цӕуы муниципалон сконды бюджеты хӕрдзтӕй. В этом году бюджетом города было заложено 20 миллионов рублей на улучшение жилищных условий данной категории населения. И эту приятную миссию вручения сертификатов хочется сегодня выполнить, с чем вас всех поздравляем с долгожданными сертификатами. Тынг ӕхсызгон мын у ӕскъуыддаг, кӕй мын радтой мӕн ахӕм сертификат. Мӕ бон у ерын хӕдзар балхӕнын, мӕ дзӕбӕх ма рахау-бахау кӕна лӕг искӕй къонты мидӕг. Барбашовы фӕзы ацыд мысӕн изӕр Фарныхъӕуӕй рацӕуӕг хӕстонтӕн. Уыдон Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты фӕмард сты хъӕбатырӕй. Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады культурон центры кусджытӕ мадзалы рӕстӕг уазджытӕн сарӕзтой экскурси. Архайдтой дзы Фарныхъӕуы культурӕйы хӕдзары кусджытӕ, ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ахуырдзаутӕ. Ӕдӕппӕтӕй Фарныхъӕуӕй Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстмӕ ацыд 538 адӕймаджы. Уыдонӕй 214 фӕстӕмӕ нал ӕрыздӕхтысты. Культурӕйы хӕдзары кусджытӕ ӕмӕ скъоладзаутӕ радзырдтой ӕмдзӕвгӕтӕ, ӕрымысыдысты се мхъӕуккӕгты. Мидхъуыддӕгты министрады культурон центры кусджытӕ архайджытӕн равдыстой музейы экспонаттӕ. Фӕсивӕд цымыдисӕй кастысты салдӕттӕ ӕмӕ офицерты уыцы рӕстӕджы дзаумӕттӕм, дамбацатӕм. Хистӕртӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй Барбашовы фӕз у райгуырӕн бӕстӕмӕ уарзондзинад кӕм гуырын кӕны, ахӕм бынат. Мӕскуыйы Уӕрӕсейы Олимпаг комитеты уыди Андиаты Сосланы номыл фыст чиныджы презентаци. Йӕ автор ӕхсӕнадон архайӕг, паддзахадон финансты райрӕзты цӕдисы сӕрдар Дзгойты Валерий. Уый бирӕ азты хӕларӕй царди Олимпаг хъӕзтыты дыууӕ хатты чемпион, дунейы цыппар хатты уӕлахиздзау, Европӕйы ӕртӕ хатты чемпион, Советон Цӕдисы уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй иугонд командӕйы раздзог Андиаты Сосланимӕ. Чиныджы бӕлвырдӕй фыст ис йӕ цард, йӕ дӕсныйад ӕмӕ йӕ ӕнтыстдзинӕдты тыххӕй. Кадджын мадзалмӕ арфӕйы фыстӕг арвыста республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй зындгонд спортсмены ӕнтыстытӕй ӕгас Цӕгат Ирыстон дӕр кӕддӕриддӕр сӕрыстыр уыд. Ӕмбырды архайджытӕ иу хъуыдымӕ ӕрцыдысты, чиныджы рауагъд Андиаты Сосланы кадджын номы аккаг уыдзӕн. Райсом ӕхсӕрдӕсӕм октябры райдайдзӕн Уӕрӕсейы чемпионат уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц спортивон хъӕбысхӕсты федерацийы. Ерыстӕ ахӕсдзысты нудӕсӕм октябрьмӕ. Турниры архайдзысты 105 спортсменӕй фылдӕр. Уыдзысты нӕ бӕстӕйы алы регионтӕй. Сӕ тыхтӕ фӕлвардзысты дӕс уӕзы. Цӕгат Ирыстонӕй Уӕрӕсейы чемпионаты архайдзысты 30 спортсменӕй фылдӕр. Се хсӕн Сидахъаты Зауырбег, Цӕболты Хетӕг, Байаты Давид ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕмӕ нӕ ног фембӕлд.